Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Иԥсҭазаара далҵит Ахьӡ-аԥша аорден занашьоу Алықьса Шьониа. Аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, аетнолог Валери Бигәаа 80 шықәса ихыҵит. Арасаӡыхьтәи ашкол аклассқәа руак ихьӡ ахырҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Џьон Қаџьаиа ихьӡ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Аԥсни Урыстәылеи рыҭҵаарадырратә еимадарақәа рырӷәӷәаразы Аԥсны зҽаԥсазтәыз анаука аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵоуп Марина Колесникова. Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет агуманитартә институт адиректор лоуп. Даҽа усԥҟала Геннади Пачалиа Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Аԥсны жәлар рартист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп Нодар Кәарҷиа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз аенергетикцәа ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп Нина Абыхәба, Нугзар Ҳашба, Мита Џьопуа. Ибиуџьеттәым афондқәа 2024 шықәсазтәи рбиуџьет рыдыркылеит имҩаԥысыз Аԥсны жәлар рсессиа аилатәараҿы. Ҳреспублика аҳауатә кодекс ԥсахуп, уи инақәыршәаны авиациа аспециалистцәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рцәа иалоу иаламу аилкааразы игәарҭалоит. Амшхәаԥштәы аҿы жәызҵаарак ықәгылан, атема иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Жәлар реизара адепутатцәа зхәаԥшыз актәи азҵаара амедицинатә бгаԥса афонд 2024-тәи ашықәсазы абиуџьет ашьақәырӷәӷәара ауп. Уи аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Ишьақәҳарӷәӷәар ҳҭахуп хашәалала, алагала, 71 миллион 425 нызқь, нас алагалара азыҳәан аныхрагьы 71 миллион 425 нызқь, нас ара ақьаадқәа рызегь ыҟоуп, агәаҭарақәа рызегь ҟаҵоуп, акомитет аҿы, нас ҳалацәажәахьеит. Анаҩстәи азҵаарақәагьы афондқәа рбиуџьет ашьақәырӷәӷәара иазкын. Убас асоциалтә бгаԥсеи аџьахьчареи рфонд 2024-тәи ашықәсазы ахашәалеи аныхтәи 197 миллиони 812 нызқь мааҭ шьақәырӷәӷәоуп. Аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит Аԥсны амҩатә фонд абиуџьетгьы, уи 130 миллион мааҭ артәоит. Амҩатә фонд иеидыркыло аԥара, абри, нас, атранспортный налог ҳәа иҟоуп, даҽа аналогқәа еиқәыршәоу, иҵегьы ҳара ҳазхәыцроуп, убри акомитет аҿгьы ҳалацәажәеит, афонд илнахуа аԥара изарҳатәуп, избан акәзар, афонд иахьа иамоу алшарақәа рыла ҳамҩақәа ишахәҭоу, ишақәнаго еиԥш, нас реиҿкаара иалшаӡом. Убри инамаданы, нас, аҳәынҭқарратә биуџьет анҳадаҳкыло, алагалагьы ҟаҳҵоит, адепутатцәа шәадгылозар, хәҷык рылшарақәа ирыцаҳҵарц, убри апроект ыҟоуп, акомитет аҿгьы ҳара ҳалацәажәеит. Сгәы иаанагоит, нас, ҳаицхырааны, иара алагалақәа иҟарҵаз акомитет аҿы ҳазлацәажәоз иҵегьы алагалақәа иҟоу, абри афонд ашәахтәқәа илашәхо аизырҳара азыҳәан убригьы азакәан апроектқәа ара иҳамоуп, иааиуа ашықәс ҳазҭало, убригьы ҳахәаԥшратә аҭагылазаашьа ҟалоит. Аԥсны аҳауатә кодекс аиҭакрақәа ралагаларазы азакәан апроект адепутатцәа ирыдигалеит Жәлар реизара аҟны Аԥсны Ахада ихаҭарнак Анри Барцыц. Урҭ руак излаҳәо ала, авиациа аспециалистцәа ихымԥадатәины аамҭа-аамҭала амедицинатә гәаҭарақәа ирхыслароуп, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рцәа иалоу иаламу агәаҭарагьы уахь иналаҵаны. Азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аҳасабеилыргаратә шәҟәы ҭагаларазы Аԥсны азакәан ԥсахын, иара инақәыршәаны аҳасабеилыргараҿы аелектронтә хархәагақәа алагалахоит, уи афинанстә хылаԥшра аҟаҵара аус армариоит. Азакәанԥҵаҩцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит атәанчаратә фонд ҳазҭало ашықәсазтәи абиуџьет. Иарбоуп алагалақәа рҿы миллиардки 565 миллиони 726 нызқь, аҭагалараҿгьы, алагалараҿгьы, аныхраҿгьы миллиардки 565 миллион 726 нызқь рыла. Афонд, нас, аусура, аусушьа, ҳаԥыхьа, алагалақәа иҟаҵоу ара асоциалтә комитет иҳаднагылоит иҵегьы азакәан апроектқәа, иҟоуп акатегориа, атәанчахәцәа ркатегориақәа хәҷык иахацҵатәу, иахьа уи зҵаарақәа ҟамлаӡеит, аха Ҳара ибзианы еилаҳкаауеит, абиуџьет комитет алахәылацәа, нас, ҳагьалацәажәон, хәҷык алшарақәа, атәанчахә фонд хәҷык алшарақәа иацҵатәуп, аҳәынҭқарратә биуџьет азыҳәан абри акатегориақәа хәҷык ирыцло, нас, ртәанчахәратә ԥара ирзацло, шәарҭ шәымч ақәымхаргьы ҟалоит, ҳарҭ излаҳалшо ала, нас ҳазҭало ашықәсаҿы иҵегьы еилырганы инҳадҳкылагьы аамышьҭахь убарҭ азакәанқәа иаҳԥхьаӡап заҟа зымхо, шәара заҟа шәзыҟаҵо, ҳара иҳамчу, нас ҳаилацәажәаны ишьақәҳарӷәӷәап уи аныхра азыҳәан. Адепутатцәа убасгьы аамҭала Аԥсны аҟазааразы, мамзаргьы атәылауаҩра амамзааразы ашәҟәы зыҽҭазгало 200 мааҭ ршәаларц азҵаара рыбжьы арҭеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит еибашьрак зхызгаз Ахьӡ-аԥша аорден занашьоу Алықьса Шьониа. Иара ихыҵуан 101 шықәса. Аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа акырынтә ирцәажәахьан Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран. Уажәы ишәыдаагалоит архивтә анҵамҭа. Дышәҳардыруеит иахьатәи ҳфырхаҵа, аибашьҩы иҭоурых иқәыԥшра аамҭа инаркны иалагоит. 19 шықәса зхыҵуаз арԥыс Алықьса Шьаниа усҟан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду абла дҭаԥшраны дыҟоуп ҳәа ихахьгьы изаагомызт. Иқәлацәа зегь реиԥш аамҭа ссирны ихигон. Аха улахьынҵа узацәцом, ари ахшыҩҵак дырҵабыргуеит ашықәс рацәа зхыҵуа арҭ афотоҭыхымҭақәа ҩба. Зыԥсҭазаара аибашьра еиҩнашаз Кәтолаа рҵеицәа дырхыԥхьаӡалоуп Алықьса Шьаниа. Иара дрылан ишкол аҟынтәи 20-ҩык инарыцны усҟан аррахь изыԥхьаз аҿар. Хатә гәаԥхарала аибашьра ицаз Алықьса дақәшәеит Краснодартәи апулемиот-миномиоттә ҵараиурҭа. 1942 шықәса рзы 24-тәи агвардиатә дивизиа дахыԥхьаӡалан. Донбасси Ҟрыми, Керчи, Ростови рхақәиҭтәразы еиҿыркаауаз арратә операциақәа дрылахәын. 19, 20, ну, хәыҷқәоуп. Ҳшеит. Ростовская область, город Зверево, ҳларган, привал рҳәан, бомбёжка цоит, атәыла бгоит, Ростовская область, амца куп. Анаступление ҳцеит. Аха уқәшәира, исықәшәира, алада иаауеит, аҩада иаауеит. Аха, ну, всё равно прорвали, иаагеит. Благополучно взяли. Иаагеит, аха, когда мы наступили, ари запас, арезерв ахь иаауаз, арахь ашьҭахь иаауаз. Ну, аԥсшьара иаауаз. Ҳшәеит, иаша абас. Нас иаауаз, ну, человек 40-ҩык, 100-ҩык раҟара равнина, иашоуп, полная иаша роуп, зегьы уи нас устәуан. Ребята, гадам, не сдавайте родину ҳәа абас рҳәо иаауеит. Ара ҟәада иҿашы. Ҳаргьы, ну, уанашьцылалак, нас пошли, иаагеит Ростовская область, Украина ҳалалеит. Ирацәоуп Алықьса Шьаниа игәалашәараҿы иаанханы иҟоу аибашьратә хҭысқәа. Убас излеиҳәо ала, иԥсы ҭанаҵы ихашҭраны дыҟам аибашьраан иарма напы иаиуз ахәра. Уи инаҭомызт алшара абџьар шьҭыхны ԥхьаҟа ацара. Ари ахҭыс ҟалеит Киев агараан. Нас ишыҟаз акәымкәа, разведка аҭахуп рҳәан, убра хҩык, начальник разведка, сара, Герой Советского Союза Киргизин, абри герой дыршьит, ну, ныҟәырҟынтәантә ихысуан аснаиперцәа. Ҳара тыл врага, аразведка амала бзиас иҟасҵаз, Герой Советского Союза ипланшетка згеит сара. Абри згеит, планшетка, са спланшеткагьы саргьы сырхәит, амала бзиарас иҟаз, исықәшәаз убри ауп, ирласны атраншеи сҭарыжьит. Это было, адокументгьы сымоуп, 26 августа, 43-й год. Ари снапы, ари смахәар амаӡам. Ари, абри иаҳаны фымза госпиталь аҟны сыҟан. Госпиталь 46-55. Абас инхеит. Комиссовал всё равно, Уральский военный округ сдәықәырҵеит, ҳадәықәырҵеит 12-ҩык. Уа нестроевой служба аҟны ҳаҟан. Аха зегь дара роуп, комиссовали на 6 месяцев, шәоурышьҭит. В 44-м году, в феврале месяце, абас зегьы срыцҳахәха, сгәаҟха. Алықьса Исыф-иԥа Шьаниа ицыз гәыԥҩык аԥсуа еибашьцәа рахьтә ҩыџьа рыда егьырҭ аӡәгьы аҩныҟа дзыхнымҳәит, иахьа зыԥсы ҭаны иҟоу иара заҵәык иоуп. 1984 шықәсазы Аԥсныҟа ихынҳәыз Алықьса Шьаниа аусура далагоит иқыҭа гәакьа Кәтол. Дызҭаз ашкол аҿы ахәыҷқәа арра иазку амаҭәар риҭон, анаҩс усура ҳәа иԥхьоит Тҟәарчалтәи ашахтахь. Сшәеит сара ашахтаҟны, аибашьраҟны еизгаз ашахтаҟны сшәеит. Даже аԥхьа ашахтаҟны саннеи, аҳауа дназга, вентилиатор включит, абжьы нга, сшәеит. Какой ты вояка? Воздуху боишься? Знапы саныз аусура. Санашьцыла, нас сара ари расҳәон есқьынагьы. Саргьы дсырҵон ашахта аусура, ари уажәы аҳауа умоуп, аха уа хәыҷык ицәгьоуп ашахтаҟынтәи аусура. Избанда, аҳауа умамкәа изакәызаалакгьы акгьы узыҟаҵаӡом. Аамҭақәак рышьҭахь аветеран Алықьса Шьаниа иаԥиҵоит аҭаацәара. Иара ихҩы аԥацәа рахьтә ҩыџьа рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Аха Алықьса дбеиоуп амоҭацәа быжьҩыки урҭ ирхылҵыз фҩыки рыла. Алықьса Исыф-иԥа ҩеибашьрак дырветерануп, иара иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы ианашьоуп хыԥхьаӡара рацәала аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Урҭ реиқәыԥхьаӡара салагар, сышнеиуа исцәылагар ҳәа сшәоит, иҳәоит аветеран дԥышәырччо. Зегь раԥхьа иргыланы са исҭаху убри ауп, аԥсҭазаара ахьынӡашоу иҟоу ачымазара, Анцәа ҳазшаз абри иаарласны иарбан милаҭзаалакгьы иҟны Анцәа иҟоумҵан. Ҳаԥсынра, ҳаԥсуара, Егьырԥсоу рыбжьара Аԥсынтәылан иҟоу аԥсҭазаара, ианцәа суҳәоит, иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы Аԥсынра еиӷьуп ҳәа рҳәо абри ҟаларацы, ажәлар дарбан милаҭзаалакгьы иԥсҭазаара бзиан, ихы бзиан, игәы бзиан, идырра, иалкаара, ауаҩ ирыцҳами ахәыҷқәа ҵара зымҵо, аекзаменқәа аамҭа амааи. Абарҭ зегьы сгәы иалоуп, схы иалоуп, аха исылшагәышьои? Алаф иазҟазоу, аԥсҭазаара бзиа избо Алықьса Исыф-иԥа Шьаниа мышқәак рышьҭахь 98 шықәса ихыҵраны дыҟоуп. Игәалаҟазаара бзиоуп, иуа иҭынха еигәырӷьоит, ихӡыӡаауеит рҿаԥхьа ишьҭоу ииубилеи ду иазхәыцны. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Араса ӡыхьтәи абжьаратә школ аклассқәа руак ихьӡ-ахырҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз, 26 шықәса зхыҵуаз, агәымшәаразы амедал занашьоу Џьон Қаџьиа ихьӡ. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Аибашьҩы фырхаҵа Џьон Қаџьаиа ихьӡ анаунагӡатәразы аус мҩаԥгатә иалагаанӡа ашкол хәыҷқәа аҭааит иара анышә дахьамадоу. Аҳаҭгәын аҿы ишьҭарҵеит ашәҭшьыҵәрақәа, иааҭгылеит игәалашәара аҳаҭыр азы. Иара убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз Арасаӡыхьаа рбаҟа амҵангьы. Ҳажәлар аҟазаареи аҟамзаареи раамҭа ианҭагыла аԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрывагылеит 26 шықәса зхыҵуаз Арасаӡыхьтәи арԥыс Џьон Қаџьаиа. Аибашьҩы қәыԥш иԥсадгьыл дапатриот иашан, еснагь активла далахәын амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара, аԥсуа гвардиа анеиҿкааха, еиԥхьхәыцрада далалеит. Џьон иашьеиҳабы Мурмани иареи еибашьуан Мраҭашәаратәи афронт аҟны. Далахәын Гагра ақалақь ахақәиҭтәра. Дахьыҟазаалак аӡәгьы ишьҭахь дгыломызт, еиҳа ашәарҭара ахьыҟаз аҭыԥқәа рҟны иҩызцәа еснагь дрыԥхьагылан. Аибашьра аналага, ижәдыруеит, ҳаиҟәнагеит. Гагра ахы инақәиҭыртәуаз уахь дсыцәцеит. Алада џьара ицома, Шромоума, уахь дсыцәцеит. Деиҵбымзи, уара уаангыл, са сцалоит, иҳәон. Абас, нас, аԥхьагьы ашьҭахьгьы ҳгыламызт, нас, аԥсуа жәлар рыгәҭа ҳгылан. Иҟарҵоз ҟаҳҵон. Убри ноиабр 3 ашьыжь, ара уҟаз, са саабеит, иҳәан, дсыцәцеит. Ицәгьоуп, аха ҳаргьы нас ҳаиҳабы иҳадиҵаз ҳаҿуп. Лара машьына иасын ицеит, хәҩык аҽны иҭахеит. Ахәылбыҽха аҷкәын даарышьҭит, нас абас иҟалаз. Иҟауҵо, ахаҵа дызқәымшәогьы аҟам. Ҳашьцәа рҿы убра Гәдоуҭа даҳжит. Усҟан арахь дузаагом. Нас аамҭа аныҟала ара дааҳган, иҩны, ҳаҩны, иаб иҩнаҭа даҳжит. Аха иахьа абри ижәбоит иҳацу ахәыҷқәа, абарҭ рыла иара иԥсы ҭоушәа абас ҳгәы иабоит. Џьон Қаџьаиа дҭахеит абҵара 3 1992 шықәсазы Ауадатәи Ешыра ақыҭан. Усҟан иара иԥҳа заҵә 7 мзы лхыҵуан. Иахьа лара дҭаацәароуп, илааӡоит хҩык ахшара. Иабду иаҳаҭыр азы лԥагьы Џьон ихьӡылҵеит. Арҵаҩцәа иазгәарҭон ашкол хәыҷқәа аибашьра аҭоурых ҳаҭырла ишазнеиуа, ибзиангьы ишырдыруа. Иахьатәи ҳаиқәшәара уазхәыцуазар, иагьгәырӷьароуп, иагьлахьеиқәроуп. Игәырӷьароуп, избанзар, иахьа аԥсуа школқәа ирымоуп аҭагылазаашьа Аԥсны зхы ақәызҵаз аҷкәынцәа рыхьӡқәа камыршәӡакәа, ашколқәа рҿы класс-классла аибашьцәа, афырхацәа рыхьӡ ргәаларшәан иахьахырҵо, уи ҳара ҳаигәырӷьоит иахьа уи аҭагылазаашьа ахьҳамоу. Илахьеиқәҵагоуп абарҭ зхы ақәызҵаз аҷкәынцәа иахьа иахьҳавагылам, ҳашьцәа, ҳабацәа, ҳабдуцәа зхы ақәызҵаз Аԥсны. Арҵаҩратә еилазаареи аҵаҩцәеи иҭабуп ҳәа реиҳәеит ақыҭа ахада Рамин Қаџьаиа. Аибашьра иахьа ицо ибоит, аҭагылазаашьа иахьынцо ибоит, аха ҳара абри аҟара ҳа ҳзы аӡәы иԥсра ахьынӡа аӡәы иаҳнырны иахьа ҳӷархеит. Ҳара ҳшьҭибахуа, аӡәи-аӡәи пату иқәаҳҵоит. Аӷьараҳәа ҳмилаҭ, ҳбызшәа ҳҳәо, Аԥсны ҳа ҳаԥшәыма анацәа ҳаиҵааит. Егьырҭ иааиуа сасцәаны. Аԥсуа, сара ахаангьы смилаҭ абызшәа акәӡам, аҽа милаҭ зегь пату сзырқәоуп, аха ари аԥсуа ҳәынҭқарра абызшәа зымҳәо, сара аӡәы еилимкаат, аха уи иара абарҭ рҿаԥхьагьы анцәагьы иаҭәеишьом рбызшәа рдыруа анцәа иҟаиҵаат зегьы. Аҵеира иахьа еиҵагылоу зегьы-зегьы анцәа дышәзылԥхаат, аамҭа бзиа анцәа ишәзааигаат. Иҭоуп идуӡӡан зегьы-зегьы абри аҩыза ҳзеиҿызкааз. Ҳәарас иаҭахузеи, аибашьҩы гәымшәа ихьӡ зхырҵаз акласс аҵаҩцәа шықәсқәак рыла ашкол иаушьҭымҭахоит. Аха урҭ рҭыԥ аҿы иааиуеит иҿыцу абиԥара. Абас ала, агәымшәараз амедал занашьоу Џьон Қаџьаиа ихьӡ хашҭра ақәымкәа наунагӡа иаанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет апрофессор, аетнолог Валери Бигәаа 80 шықәса ихыҵит. Ари аиубилеитә рыцхә аҳаҭыр азы ауниверситет аҿы имҩаԥган Валери Бигәаа ирҿиаратә мҩа иазкыз аҭҵаарадырратә конференциа. Уи иалахәын аиубилиар акыр шықәса аус ицзухьоу, ибзианы дыздыруа аҵарауаа, астудентцәа. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. 80 шықәса, еихушьаалаша рацәоуп, иҳәоит Валери Бигәаа. Иара иазгәеиҭеит иԥсҭазаара зегьы аԥсуаа ретнологиа аҭҵаара ишазикыз, еиуеиԥшым аԥсҭазааратә ԥынгылақәа шимазгьы иус шаанимыжьуаз. Иара изы гәыдуроуп 90 шықәса ирҭысхьаз абыргцәа рыҿцәажәара ахьилшоз, урҭ рҳәамҭақәа ашәҟәы анҵара дахьахьӡаз. Иҟасҵаз уеизгьы-уеизгьы рацәаӡак ҳәа сҳәом, аха иҟасҵаз ламысла ианакәызаалакгьы иҟасҵон сара. Сетнографуп, аетнограф адәаҿоуп аус ахьиуа, ауаа рҿоуп аус ахьиуа, аус имоуп ауаа рҿы. Сара иансааз, саныҷкәыназ, Аԥсны шамахамзар сахьымнеиц џьара иаҟам. Иаҳараӡакгьы сара сзацәажәоз ақәра ду нызҵаз ауаа ракәын. 90 инаркны 100 инахыҳәҳәогьы. Абас усҟантәи аамҭа азыҳәан урҭ дара ирацәаҩын, иахьа имаҷгәышьоуп, аха иҟаҳҵари, ус иҟоуп. Урҭ даҽа уаан, еша абасҵәҟьа, иахьатәи аԥсуаа абзиара зыҟалааит зегьы, аха ҳара ҳхымҩаԥгашьеи, ҳара ҳцәажәашьеи, ҳгылашьеи, ҳтәашьеи, урҭ ртәашьа акы ақәӡамызт. Убас иҟаз уаан, гәадуран убырҭ, сара сыхәҭаахьала гәадурас исыԥхьаӡоит, убырҭ насыԥуп сара сзын, убырҭ реиԥш иҟаз ауаа сахьрацәажәоз, акыр ирҿысҵаауаз рацәан. Сусумҭақәа зегьы сыԥсы рылоуп, зегьы знеишьак рымоуп, аҭоурых иагәылгоуп, иҳәоит Валери Бигәаа. Аԥхьаӡара сара фамилистикала салагеит. Нас абри ақәра ду змоу ауаа рыҭҵаара. Урҭ, абарҭ шәҟәыкгьы Қарҭ иҭыҵит, Академиа наук иҭнажьит, ихәыҷы иду 30-ҟа шәҟәы сымоуп. Сынтәа хԥа ҭыҵит. Валери Бигәаа 80 шықәса ихыҵреи иҭҵаара-педагогикатә усура 50 шықәса ахыҵреи ирызкыз аҭҵаарадырратә конференциа аартуа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иҳәеит, иахьа зиубилеи азгәарҭо Валери Бигәаа иҟаиҵаз шмаҷым. Инапы иҵиххьеит аԥсуа ҭҵаарадырраҿы акрызҵазкуа Аԥсны аҭоурыхи аетнографиеи аетнологиеи уҳәа ирызку аусумҭақәа жәпакы. Абри аус аҟны Валери иеиԥш иҟоу ауаа даара зџьабаа дуу, ҳәарада, ахшыҩ ҳдырҵарц рылшоит. Астудентцәа бзиа ибоит. Арҵаҩцәа, иара иколлегацәа зегьы иара бзиа дырбоит. Аҭҵаарадырратә конференциаҿы иқәгылоз азааҭгылон Валери Бигәаа ҳаԥсуа етнологиа аҿиараҿы илагала ду атәы, зус здыруа, зыжәлар рзы згәы былуа, аиаша иазнеиуа уаҩуп ҳәа азгәарҭон аконференциа иалахәыз. Ажәахә хада ҟазҵоз аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Гәырам Гәымба хәҭа-хәҭала дазааҭгылеит аиубилиар ирҿиаратә мҩа. Иҳәеит, Валери Бигәаа ирҿиаратә мҩа иалагӡан иԥсадгьыли ижәлари рзы иҟаиҵахьоу шырацәоу, 200 инареиҳаны аҭҵаарадырратә монографиақәа шыҭижьхьоу, акымкәа-ҩбамкәа Аԥсны аҭоурых арҵага шәҟәқәеи арҵага цхыраагӡақәеи шыҭижьхьоу атәы. Сима Дбар дазааҭгылеит аиубилиари лареи раԥхьатәи реибадырра. Аҭҵаарадыррақәа анымҩаԥигоз Дбараа рҭаацәара дырҭааит, убри нахыс иҩызцәоуп. Ирацәан адныҳәаларақәа, азеиӷьашьарақәа, аҭҵаарадырратә конференциа иалахәыз зегьы аиубилиар ҭабуп ҳәа реиҳәеит ажәаԥхақәа рзы. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳаззыԥшу ахҭыс, ашәаҳәареи акәашареи аҳәынҭқарратә ансамбль аихшьаалатә концерт мҩаԥысран иҟоуп Аҟәа. Аколлектив ахәаԥшцәа идырбоит 8 инарзынаԥшуа акәашарақәа. Мышқәак роуп иаанхаз аконцерт аҟынӡа иааиуа асабшаз иазԥхьагәаҭоуп. Уажәазы аколлектив ааԥсара ҟамҵаӡакәа аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Урҭ шымҩаԥысуа иахәаԥшны ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа милаҭ музыка адәахьгьы уаҳауеит. Шьыжьнаҵы ашәаҳәареи акәашареи рансамбль, аҳәынҭқарратә ансамбль арепетициақәа ирылагахьеит. Аихшьаалатә концерт ахәаԥшцәа идырбараны иҟоуп. Иҳәатәуп иҿыцу ақәыргыламҭақәагьы шыҟало. Игоит адаул абжьы, иаҳәоит аккордеон. Ашәаҳәареи акәашареи аҳәынҭқарратә ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Валери Ҭаниа артистцәа рыкәашашьа дацклаԥшуеит. Амилаҭ культура ахыҵхырҭақәа иреиуоу амилаҭ кәашара анагӡаразы аҟазара мацара зхаӡом. Ҭеиҭыԥшла асценаҿы иаадырԥшуа, рхы-рҿы ианыԥшуа аемоциақәа уҳәа артист ихымҩаԥгашьа иаҵанакуа рацәоуп. Зҭоурых беиоу аҳәынҭқарратә ансамбль Валери Ҭаниа напхгара иҭоижьҭеи ҩышықәса иреиҳауп. Ари аамҭа иалагӡаны аихшьаалатә концерт знык имҩаԥган. Уажәшьҭа аколлектив рҽазыҟарҵоит ԥхынҷкәын 25 имҩаԥысраны иҟоу рхатә концерт. Аамҭа ԥыҭк аҭахуп. Ибзианы иуҵароуп, ибзианы уқәгылароуп усахьа мацарала уҳәозаргьы, аамҭа иӷәӷәаны иаҭахуп. 5-6 сааҭ аус анаҳуагьы ауп. Асааҭ 11 рзы ҳалагоит, асааҭ 3-4, 3-4-нӡа аус анаҳуагьы ауп аамҭақәа. Даара ибзианы ҳҽазыҟаҳҵароуп, избанзар уажәы аконцерт ҳамоуп. Иуадаҩуп рус, аха гәыблыла иазыҟоуп азы рымчқәа иреигӡом. Аколлектив, жәаҳәарада, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы акыр рҽарҿыцит, аха 10 шықәса инеиҳаны аԥышәа змоу акәашаҩцәагьы ыҟоуп. Инеиԥынкыланы х-сааҭк асценаҿ ақәгылара, жәаҳәарада, иуадаҩуп. Аиҳабыратә абиԥара зышьцылахьоу ауп, аха еиҳа иқәыԥшу, жәаҳәарада, ргәы хыҭ-хыҭуеит. Аҳәынҭқарратә филармониа асценаҿы инарыгӡараны иҟоу акәашарақәа иреиуоуп ачара кәашара, аҭыԥҳацәа рыкәашара, аураашьа уҳәа. Рацәак ҵуам иқәдыргылеижьҭеи акәашара қьафе. Акыр шықәса икәашо изыҳәангьы ицәгьоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҿар рзы иаҳа иуадаҩуп, нас урҭгьы рыҽадыршьцылоит акәашарақәа. Аҭыԥҳацәа рыкәашарагьы имариоупгьы сзыҳәаӡом, избанзар уа акәамаҵамақәагьы амоуп. Аԥсуа кәашареи ашәаҳәареи амилаҭ культура иашьагәыҭны иҟоуп. Ҳажәлар ашықәсқәа иргәылган иааргоит. Аҳәынҭқарратә ансамбль ҳмилаҭ адоуҳатә мазара пату ақәҵаны, аԥсы ахаҵаны ҷыдала изнеиуеит. Уи ахьҿио ахәышҭаароуп ҳәа азуҳәар уҩашьом. Асида Малиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы еиҳа ихьшәашәарахоит, ашәшьы хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа сабаала еиуеит, ашьхараҿы сыуеит. Уахынла 2 градуск ихьшәашәарахоит, ҽынла градуск иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10-11 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.